berdosa itu wajar, artinya kita manusia itu punya dosa itu kewajaran. Al insanu mahallul khata' wan nisyan. Tapi yang penting niku adalah bagaimana menyikapi dosa itu. Ya, jangan sampai orang berdosa lalu kemudian malah melakukan dosa yang lebih besar dari dosa itu. Apa itu? Putus asa dari rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Wong dosa gede asal tidak putus asa terhadap rahmatnya Allah, maka insya Allah masih akan tetap diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Yakinlah sebesar apapun dosa manusia, katakan ada orang dosanya itu gedene sak bumi sak langit, yakinlah bahwa ampunan Allah jauh lebih besar dari sebesar-besar dosa apapun yang dimiliki manusia. Nah ini Bapak atau Mbah Adam itu sangat memahami itu. Makanya beliau dengan sungguh-sungguh bertaubat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila arwahi jami'i ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa ila jami'il awliya wal ulama'il amilin wal qurra'il mukhlisin wa a'immatil hadithi wal mufassirin wa khususan ila ruhi muallifi hadzal kitab al-imam Jalaluddin al-Mahalli wal imam Jalaluddin as-Suyuti wa nafa'ana Allahu bihima wa bi'ulumihima wa a'ata alaina barakatihima wa anwarihima wa asrarihima Biddini wa dunya wal akhirah syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala Fatalaqa Adamu min Rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Al-Baqarah ayat 37. Fatalaqqa mongko nampa sapa Adamu Mbah Adam. Nampa mir Rabbihi saking pangerane Adam. Kalimatin ing pira-pira kalimat alhama tegese merohake hu sapa Allah hu ing Adam iyaha marang kalimat. Wa fi qiraatin lan niku tetep ing dalem siji qiraah binasbi Adama diwaca kelawan nasope lafal Adama. Nah tembelikan fatalaqqa Adamu mir Rabbihi. Nek Adam diwaca nasab berarti wa raf'i kalimatin
lan diwaca rafa lafal kalimat. Berarti fatalaqa adama mir rabbih kalimatun. Maknane nek diwaca ngono aija tegese teka hu ing Adam, aija tegese teka apa kalimat hu ing Adam, wahia utawi kalimat iku Rabbana zalamna anfusana al ayata. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Niku sing kalimat sing diilhamkan oleh Allah kepada Nabi Adam setelah beliau turun di bumi. Maknane Rabbana duh pangeran kula zalamna sampun nganiaya sapa ingsun anfusana ing awak dhewe ingsun. Al ayata ay iqra al ayata tegese maca sira ing ikilah ayat. Pada mongkon ndonga sapa Adam biha kelawan kalimat fataba bareng Kanjeng Nabi Adam niku ndonga fataba mongkon nrimo taubat sapa Allah alaihi ing atase Adam. Qabila tegese nampa sapa Allah taubatahu ing taubate Adam. Innahu istamnate Allah wa ya Allah iku at-tawwabu dat kang akeh nrimo taubate ala ibadihi ing atase pira-pira kawulane Allah. Ar-Rahimu tur dat kang welas asih bihim kelawan ibadihi. Setelah Nabi Adam diusir, ditundung saka swarga, Nabi Adam dan Ibu Hawa diturunkan di bumi. Ada yang mengatakan Nabi Adam itu jatuhnya di India, Ibu Hawa niku di Jazirah Arab. Betapa sedihnya mereka habis nikah di surga, lalu kemudian diusir ke bumi dan itu pun dipisah. Lah Nabi Adam niki saking menyesalnya beliau kemudian bertaubat kepada Allah, lalu Allah mengilhamkan kepada dia satu kalimat istighfar, yaitu pengakuan atas dosa-dosa dia, yaitu kalimat Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itu dalam sebuah riwayat disebutkan Nabi Adam membaca kalimat itu atau membaca atau beristighfar dengan kalimat itu sampai berpuluh-puluh tahun. Yang konon sampai diceritakan beliau nangis terus wakila sampai 40 tahun istighfar terus nih. Sampai-sampai tempat di mana beliau duduk beristighfar itu tanah yang kena basahnya air mata sampai tumbuh rerumputan. Masya Allah, nglakoni dosa sepisan istighfare 40 tahun. Awak dhewe dosa terus istighfare ping pira? Dan ini salah satu kalimat istighfar yang juga bagus untuk kita baca. Karena ayat Rabbana zalamna anfusana itu adalah ayat yang sangat luar biasa karena di situ kita mengakui kesalahan. Rabbana zalamna anfusana, ya Allah, nggih kula pun berbuat zalim kepada diri saya sendiri. Wa illam taghfir lana lamun panjenengan boten ngapunten marang kula. Ya,
lanakunanna minal khasirin, maka kula akan menjadi orang-orang yang merugi ya Allah. Artinya ya ampuni saja saya ya Allah. Lah ketika Adam niki minta ampun, ya diterima tobatnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kemarin ini ada dua orang yang berdosa, yang satu iblis, yang satu Adam. Lah cuma bedanya pertama bedanya penyebab dosanya. Nek iblis niku penyebab dosanya itu adalah takabur, tapi nek penyebab dosanya Adam itu adalah karena syahwat, ya karena nafsu. Maka ulama mengatakan dosa nek sebabe takabur kuwi angel di ngapura. Tapi nek sebabe syahwat masih bisa kemungkinan diampuni kalau dia mau bertobat. Yang kedua bedanya apa? Beda di dalam menyikapi dosa. Iblis niku dalam menyikapi kesalahan dosanya itu sudah putus asa terhadap rahmat Allah. Tapi Sayyidina Adam itu beliau begitu mendapatkan teguran dosa dari Allah, beliau dengan optimis mengetahui mengenai sifat napa niku Allah itu punya sifat At-Tawwab Ar-Rahim, maka beliau terus-menerus beristighfar. Artinya orang berdosa itu wajar, artinya kita manusia itu punya dosa itu kewajaran. Al-insanu mahallul khata wan nisyan. Tapi yang penting niku adalah bagaimana menyikapi dosa itu. Ya, jangan sampai orang berdosa lalu kemudian malah melakukan dosa yang lebih besar dari dosa itu. Apa itu? Putus asa dari rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wong dosa gede asal tidak putus asa terhadap rahmatnya Allah, maka insya Allah masih akan tetap diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yakinlah sebesar apapun dosa manusia, katakan ada orang dosanya itu gedene sak bumi sak langit, yakinlah bahwa ampunan Allah jauh lebih besar dari sebesar-besar dosa apapun yang dimiliki manusia. Jadi Bapak atau Mbah Adam itu sangat memahami itu. Makanya beliau dengan sungguh-sungguh bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Qulna bitu minna jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kulna ngendika sapa ingsun ihbitu temuruna sira kabeh minha saking swarga, minal jannati tegese saking swarga jami'an hale sekabehane. Karara baleni sapa Allahu ing lafal ihbitu. Ning ngarep kan insyaallah mau kulnah bitu ba'dukum li ba'din adu. Tapi nek teng mriki kulnah bitu minha jami'a. Liyu'tafa supaya diatofake, alaihi ing atase ihbitu minha. Apa sing diatofake fa imma ya'tiyannakum, lafal fa imma ya'tiyannakum maknane fa imma ya'tiyanna mongko lamun teka temenan kum ing sira kabeh, fa imma ya'tiyanna mongko lamun teka temenan kum ing sira kabeh. Dijelasake fihi
iku tetep ing dalem lafal fa imma idghamu nunin utawi mengidghamkan huruf nun. Aslina fa in ma. Idghamu nuni in nggih. Idghamu nuni in mengidghamake nune lafal in asyartiyati kang bangsa in syartiyah fima ing dalem lafal ma azzaidati ya, sifate ma azzaidati kang bangsa tambahan. Jadi ma-nya itu mazaidah. Aslinya itu kalau tanpa mazaidah ya fa'iyyatiyanna. Nah, ditambah zaidah itu berarti ma-nya itu kemudian tidak punya fungsi dan tidak, artinya tidak memiliki mempengaruhi makna. Fa imma ya'tiyanna mongko lamun teka temenan kum ing sira kabeh minni saking ingsun apa sing teka hudan pituduh niku wau napa kitabun ya rupane kitab wa rasulun lan utusan. Yang namanya hidayah dari Allah itu berarti turunnya kitab Allah dan bersama utusan Allah subhanahu wa ta'ala. Faman mongko te sapane wong iku tabi'a ngikuti sapa man manut sapa man hudaya ing pituduh ingsun. Fa amana tegese mongko padha iman sapa man bi marang ingsun wa amilan ngamal sapa man bi taati kelawan taat marang ingsun. Fala khaufun mongko ora ana utawi wedi iku alaihim. Fala khaufun mongko ora ana utawi wedi iku alaihim ing atase man. Wala hum lan ora ana utawi man iku yahzanuna pi napa niku padha prihatin kabeh sapa man fil akhirat ing dalam akhirat bi an yadkhulu kelawan yen to manjing sapa man al jannata ing swarga. Pertama, ayat ini dibahas oleh ulama. Kenapa kok kulnah bitu itu diulang 2 kali? Tentu ulama menjelaskan kulnah bitu minha itu kulnah bitu yang ayat yang di 36 sama ayat yang di 38 ini tentu memiliki faedah makna yang berbeda. Yang ayat 36 itu menjelaskan mengenai diturunkannya Nabi Adam bersama keturunannya itu, terus dijelaskan ba'dukum li ba'din aduun. Ya. Tapi kulnah bitu yang di sini ingin menjelaskan bahwa turunnya kamu nanti di dunia itu ada 2 kemungkinan. Ketika Allah menurunkan petunjuk kepada manusia, ada orang yang nanti ittaba'a hudaya, ada yang nanti pada ayat 39 yaitu walladzina kafaru wa kadzdzabu bi ayatina. Artinya ayat ke-38 39 itu konteks mengenai pengulangan kulnah bitu itu berbeda. Nah, ketika Allah sudah menurunkan Adam dan Hawa dan keturunannya di dunia, Allah artinya tidak meninggalkan mereka dibiarkan begitu saja, tidak. Tapi Allah menurunkan petunjuk kepada manusia. Kenapa kok diberi petunjuk? Ibaratnya begini, Adam dan Hawa dan kita semuanya diturunkan ke bumi ini berarti kaya wedhus iku wedhus dingon. Wis kono budal nang donya.
Ya kita tapi tidak persis dengan wedusnya itu sendiri ya. Tetapi maksudnya koyok kita ini diculke, tapi engko kon balik ngaten lho. Kowe tak culno ning donya, tak lairno ning donya, tapi engko kowe bakale tak kon balik ning nggonku. Lah ibaratnya itu Allah memberikan peta jalan yang benar. Nek awakmu kepingin iso balik ning awakku, ning nggonku, ini lho dalane iki. Nek kepingin ora kesasar, dalanmu iki. Allah nurunke nabi, Allah nurunke kitab suci. Nabi niku sing bagian duduhna napa dalan, kitab suci niki ibaratnya niki petanya. Ini lho peta kehidupan ini. Cara saiki yo map napa niku Google Map niku. Google Map sampean arep nang swarga iki. Mapnya itu pakai Quran dan pakai sunnahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lah, wong kan men iso maca map kudu wong sing ngerti ilmu geografi, ya kan? Lah map kehidupan kita itu, peta kehidupan kita sing mengarah ke swarga niku, sing iso jelasno pertama niku sinten? Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Lah nek wis Kanjeng Nabi sedo sinten? Ya sing iso jelasno muride Kanjeng Nabi, yaitu para sahabat. Nek sahabat wis padha sedo sinten sing jelasno map kehidupan kita itu? Ya para tabiin. Tabiin wis sedo, tabiin sedo ya ulama-ulama salafun shalihun sampai kepada guru-guru kita. Itulah yang sampai sanatnya kepada Kanjeng Nabi, memberikan jalan men sampai iso mulih tekan swarga. Kan biyen Nabi Adam manggone nang swarga, engko kon balik ning swarga asline niku. Ya, jadi kita ini asli kita itu bukan penduduk bumi. Aslinya kita itu penduduk surga. Mung lagi diculno ning donya. Men sapa engko sing apik amale ning donya, balekno ning swarga. Tapi nek amale elek ora pantes balik rono, ya diobong dhisik men resik. Ditransitke ning gone neraka. Lah, karena kita ini nanti akan kembali, maka sebaiknya mumpung kita di bumi ini masih hidup, carilah jalan untuk kembali ke surga, yaitu dengan mempelajari peta kehidupan kita. Ngaji ngeten niki ya dalam rangka ini meniti jalan menuju kepada surga. Makanya kenapa kok Nabi mengatakan orang yang mencari ilmu itu sebenarnya seperti orang yang sedang menempuh jalan ke surga. Ya, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Orang yang mencari ilmu itu Allah akan mudahkan dia jalan ke surga. Ya pas. Karena orang mencari ilmu itu hakikatnya dia sedang mempelajari jalan untuk kembali ke surga. Nah, wong sing ora tahu ngaji, ora tahu belajar, ora tahu napa niku ngaji Quran, ora tahu ngaji tafsir, ora tahu ngaji fikih, niku ya berarti dia tidak tahu petanya, kesasar-sasar. Nek kesasar niku balike angel, nggih, balike angel. Maka Quran itu indah sekali menggambarkan kehidupan ini. Ya, orang yang tidak mengikuti petunjuknya Allah itu kan nanti menjadi orang yang dhalalin mubin, fi dhalalin mubin, dalam kesesatan yang nyata. Nah, kalau sudah tersesat, enggak punya peta, wah ya wis ora iso balik. Akhire balike ora nang swarga, balike kesasar nang gone neraka. Naudzubillah min dzalik. Oleh karena itu
Allah menurunkan nih, kamu turun di muka bumi, tapi aku juga turunkan kitab dan rasul. Ya. Maka siapapun yang mengikuti petunjukku yang ada dalam kitab maupun mengikuti rasul, ya, maka fala khaufun alaihim walahum yahzanun. Ora bakal duwe wedi, ora bakal sedih ning akhirat. Tetapi ada kelompok yang kedua, ya. Walladzina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Walladzina lan utawi wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzina wa kadzabulan padha gumedhe sapa alladzina padha ngorohake sapa alladzina bi ayatina kelawan pira-pira ayat ingsun kutubina tegese kelawan pira-pira kitab ingsun ulaika utahe mengkono-mengkono alladzina iku ashabun nari pira-pira wong kang manggon nang neraka hum utawi ulaik fiha ing dalem nar iku khaliduna padha langgeng-langgeng kabeh makitsuna tegese kang padha manggon makitsuna tegese padha manggon abadan ing dalem saklawase la yufnuna ora padha sirna, ora padha fana, ora padha rusak sapa alladzina wala yakhrujuna lan ora padha metu sapa ulaik utawa alladzina. Nggih, orang yang sudah turun di bumi ini lalu tadi Allah menurunkan kitab dan rasul. Orang terbagi dua, ada yang faman tabi'a hudaya, ada orang-orang yang mau mengikuti petunjuk, tapi ada orang yang tidak mau mengikuti petunjuk yang disebut dengan alladzina kafaru wa kadzabu bi ayatina. Orang yang mendustakan petunjuknya Allah, kitabnya Allah, ya mereka nanti tadi ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Ini redaksi Quran tuh luar biasa menarik ya. Antara lain kaitannya dengan petunjuk ya. Ini itu Allah mengatakan yang pertama faman tabi'a hudaya fala khaufun alaihim walahum yahzanun. Tetapi kelompok keduanya itu disebut walladzina kafaru wa kadzabu bi ayatina. Kenapa Allah tidak mengatakan wa mal lam yattabi hudaya misalnya, barang siapa yang tidak mengikuti petunjukku. Ini artinya orang yang tidak mengikuti petunjuk yang akan menjadi ashabun nar itu hanya orang-orang kafir dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah. Karena kalau dikatakan wa mal lam yattabi hudaya, barang siapa yang tidak mengikuti petunjukku, yang tidak mengikuti petunjuk itu bisa saja ada orang kafir, ada juga orang Islam tetapi tidak mengikuti sebagian petunjuknya Allah kan. Misalnya orang Islam sudah dikasih tahu jangan makan makanan hal yang haram, kok orang itu memakan yang haram, berarti kan tidak mengikuti petunjuk Allah. Atau dikatakan orang Islam dikatakan bahwa mencuri itu dosa yang besar, asariqatu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, yaitu potongannya sampai hukumannya sampai potong tangan. Tetapi kok mencuri, berarti dia kan tidak mengikuti petunjuknya Allah Subhanahu
wa ta'ala, tetapi dia masih beriman, ya, maka ya Allah dengan memilih redaksi yang luar biasa, yaitu yang disebut walladzina kafaru wa kadzdzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Ya bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun. Ya Bani Israila, he anak turune Israel. Israel itu bahasa Ibrani, ya, asal kata dari Isra dan Il, ya. Il itu kalau bahasa Ibrani itu artinya Allah, ya. Isra itu artinya hamba. Jadi Israel kalau dalam bahasa Arab itu artinya Abdullah, okay. Jadi apik saja nih Israel, tapi kelakuannya Israel nih, dan aslinya Isra niku Abdul, Il niku Allah. Israel maknane Abdullah, okay. Lah siapa yang dimaksud Israel itu, yang gelarnya Abdullah itu, yang dalam bahasa Ibrani niku Israel niku. Israel itu nama gelar untuk Nabi Yakub, ya. Nama gelarnya namanya Yakub. Jadi gelarnya itu Abdullah, dalam bahasa Ibrani jenenge Israel. Maka diartikan ya Bani Israila ai aulada Yaquba, he piro-piro anak turune Nabi Yakub. Jadi napa niku Israel itu nama lain dari Nabi Yakub. Lah keturunan disebut Bani Yakub atau Bani Israel. Ulkuru ilinga sira kabeh nikmati ing nikmat ingsun allati an'amtu kang wis paring nikmat sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh. Ai ala abaikum tegese ing atase pira-pira bapak ira kabeh minal injai, nyatane saking nyelametake ming Fir'auna saking raja Fir'aun. Wa falqil bahri lan napa niku miyae misae banyu segara. Wa tadlilil ghamami lan oleh ngaupi mendung. Wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono al inja min Fir'aun wa falqil bahri wa tadlilil ghamam. Bi antashkuru kelawan yen toh padha mensyukuri sira kabeh ha ing nikmat, nggih, ha ing nikmati nyukuri bi taati kelawan taat marang ingsun, wa aufulan padha nuhonono sira kabeh. Nuhoni niku artinya memenuhi bi ahdi kelawan janji ingsun alladzi ahidtu kang wis janji sapa ingsun, alladzi kang ahidtu wis janji sapa ingsun hu ing alladzi ilaikum marang sira kabeh minal imani nyatane saking iman bi Muhammadin kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kamu memenuhi janji mau beriman kepada Kanjeng Nabi, ufi monggo nuhoni sapa ingsun, memenuhi sapa ingsun bi ahdikum
kelawan janji sira kabeh alladzi ahidtu kang wis janji sapa ingsun ilaikum marang sira kabeh minats sawabi saking ganjaran alaihi ing atase napa niku alladzi ing atase al iman alladzi ing atase al iman bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam oleh janji bidukhulil jannati kelawan nglebokake swarga wa iya yalan mung marang ingsun lah kok ana mung barang Pak mung niku artinya hasr niku untuk apa namanya membatasi hanya ya wa iya dan hanya kepadaku wa iya yalan mung marang ingsun farhabun mongko padha wedya sira kabeh ing ingsun khafun tegese padha wedya sira kabeh ni ing ingsun fitarkil wafai ing dalem ninggal nuhoni bihi kelawan ahdi duna ghairi ora wedi marang liyane ingsun. Maksudnya niki mengingatkan kepada Bani Israel. Bani Israel yang dipanggil di sini itu siapa? Tentu yang dimaksud adalah keturunannya Nabi Yakub yang masih hidup pada masa Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka sebagiannya ada yang jadi Yahudi, ada yang Nasrani, ya keturunan daripada Nabi Yakub itu. Okay. Lah niki Bani Israel dipanggil oleh Allah, ya Bani Israel uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Artinya pada masa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hidup, keturunan Bani Israel itu ya sudah atau masih ada di Mekah, di Madinah sana ya. Itu dipanggil oleh Allah, Bani Israel elingo kowe iki ilingo nikmat sing wis tak paringno marang awakmu, bahkan nikmat yang aku berikan kepada kakek moyangmu. Dulu kakek moyangmu itu nelongso uripe zamane Nabi Musa, zamane Fir'aun, kakek moyangmu itu disiksa, tidak diperlakukan sebagaimana manusia yang merdeka karena diperbudak oleh Fir'aun. Maka Allah nyelametake kakek moyangmu dari Fir'aun. Apa itu? Ketika mereka diajak lari oleh Nabi Musa, lalu kemudian dikejar oleh Fir'aun, sampailah dia di pinggir laut, maka Allah memerintahkan Nabi Musa untuk memukulkan tongkatnya ke laut, maka laut terbelah, falqil bahr ya. Laut menjadi terbelah, miyak dari kanan kiri. Niku nikmat sing luar biasa. Nek Allah tidak membantu, entek wong tuamu, kowe ora bakal iso lair. Wong Fir'aun niku kejemerak karuan. Terus wa tadlilul ghamam biyen simbah-simbahmu tahu tak tutupi nganggo mega 40 tahun di lembah napa niku Elak ya kan, di lembah Elak. 40 tahun di sana ora kerja, ora nyang ndi-ndi, nek isuk entuk mangan manna, nek sore entuk mangan salwa ya kan. Mangke diceritakno ning mburi niku napa niku manna was salwa niku panganane saka swarga. Iku eling-elingo nek mate niku awakmu kudune bersyukur iso lair ning donya sebab kakek moyangmu mbiyen tak slametno. Jadi sampean niki nek cara ayat iki kita ini perlu mensyukuri nikmat, tidak hanya nikmat yang diberikan kepada kita, tapi kepada kedua orang tua kita itu disyukuri. Alhamdulillah wong tuaku kok mbiyen ya
ketemu sehingga aku ana wong tuwaku kok diparingi uripe ya kecukupan sehingga aku lahir sampai saiki dipakani isih urip, kuliah sekolah ya isih disangoni. Alhamdulillah niku disyukuri. Lah syukur sing apik niku napa? Bitaati kelawan taat marang Allah. Taat marang Allah. Bocah-bocah santri, pelajar, mahasiswa syukur kepada orang tua apa? Ya, nikmati apa yang dikirimkan, gunakan apa yang dikirimkan berupa uang, berupa bekal. Untuk apa? Ya untuk belajar yang sungguh-sungguh. Ojo dolan wae. Ya toh. Ngaji sing bener-bener, sekolah sing bener-bener, kuliah sing bener-bener. Niku jenenge mensyukuri nikmatnya Allah melalui orang tuamu. Malam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong sing ora gelem syukur marang menungso niku berarti ora iso syukur marang Allah. Lah itu ditagih oleh Allah Bani Israel tuh, syukurana niku nikmat-nikmat sing wis diparingno marang simbah-simbahmu, yaitu dengan cara apa? Mentaati kula. Bentuk mentaatinya apa? Penuhilah janji. Dulu kamu kan memang ketika diberi kitab Taurat, dulu aku kata Allah pernah menjanjikan kepada orang-orang Bani Israel bakal arep ana nabi akhir zaman jenenge Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan saiki iman karo Nabi Musa, iman karo Nabi Isa nek wong Nasrani. Tapi engko nek ana nabi terakhir kudu iman marang Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, itu namanya janji yang diutarakan oleh Allah kepada Bani Israel. Kalau mereka mau beriman, maka ufi bi ahdikum, aku loh pasti akan menunaikan janjiku, yaitu aku akan memberikan pahala. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih wala tashtaru bi ayati thamanan qalila wa iyaya fattakun. Wa aminulan podo imana sapa sira kabeh bima kelawan perkara angzal tu kang wis nurunake sapa ingsun minal qur'ani nyatane rupane Quran musaddiqon hale kang benerake musaddiqon hale kang benerake lima marang kitab ma'akum kang sertane sira kabeh minat Taurat nyatane saking Taurat bimuwafaqati kelawan oleh nyocokene Quran lahu marang Taurat mulahi bimuwafaqatihi kelawan nyocokine Quran lahu marang ma ya ma angzaltu niku fit tauhidi ing dalem persoalan tauhid wan nubuwatilan persoalan kenabian. Maksudnya Allah itu memerintahkan kepada kita semuanya untuk beriman tidak hanya kepada Quran tapi beriman kepada Allah memerintahkan kepada, ini konteksnya tadi masih Bani Israel ya, memerintahkan kepada Bani Israel suruh beriman kepada apa yang Allah turunkan berupa Quran. Karena apa? Quran ini diturunkan untuk membenarkan apa yang sudah turun kepadamu, yaitu kitab Taurat. Buktinya apa? Quran masih meneruskan ajaran monoteis, ajaran mengenai tauhid, ajaran mengenai Tuhan yang satu, ajaran mengenai hari akhir dan sebagainya.
Wala takunu lan aja ana sira kabeh ana iku awwala kafirin wong kang napa niku ngufuri wong kang pertama ngufuri awwala kafirin iku wong kang pertama ngufuri bi kelawan Quran min ahlil kitab sangking para ahlil kitab li anna khalfahum krana temene utawi pantan buri sira li anna khalfakum krana temene utawi pantan buri niku artinya generasi setelah kamu ya li anna khalfakum krana temene utawi pantan buri atau generasi setelah kamu iku tabaun pira-pira wong kang anut lakum marang sira kabeh fa ismuhum mongko utawi dosane khalfakum iku alaikum tetep ing atase sira kabeh nggih. Maksudnya kalau kamu jadi orang yang pertama kali mengkufuri Al-Qur'an, maka nanti generasi setelah kamu kalau mengikuti kekufuranmu, dosa-dosa orang-orang yang mengikuti kamu itu akan ditimpakan juga kepadamu. Makanya kata Nabi, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Sapa wonge sing nglakoni apik terus diikuti kebaikan itu oleh orang-orang setelahnya, maka dia dapat pahala kebaikan itu dan pahala orang yang mengikuti. Ning kene misale durung ana wong jamaah nang masjid, sampan terus nggawe contoh jamaah nang masjid, terus jamaah. Terus akhirnya ana wong melu niru, ana wong melu meneh, mergo nyonto sampean. Niku orang itu ketika sholat di masjid, pahalanya juga kita mendapatkan karena contoh kita yang baik. Tapi kalau kita mencontohi yang jelek, maka dosa-dosa orang yang mengikuti kejelekan kita niku nggih fa ismuhum alaikum, dosa mereka napa menjadi beban kita. Naudzubillah min dzalik. Maka jadilah orang di dunia ini orang yang memberi contoh yang baik-baik biar nanti dicontoh oleh orang generasi setelahnya. Ojo sampai seperti dijelaskan dalam kitab dalam surat Al-Kahfi ini kok nggih. Al-Kahfi napa Maryam fa khalafa mim ba'dihim khalfun adha'us salata wattaba'us syahawati fasawfa yalqawna ghayya. Ayat ini fa khalafa mim ba'dihim khalfun adha'us shalah. Jangan sampai generasi setelah kita itu kita tinggalkan menjadi generasi adha'us shalah yang menyia-nyiakan salat. Ya, nek wong tua kok ora didik salat marang anake, terus anake ora gelem salat, niru bapake sing ora gelem salat, niku mangke dosane anak ya termasuk bagian entuk bagiane bapake niku untuk bagian mergo ora tau didik sing apik. Jangan sampai khalfun adha'us shalah, ya, meninggalkan generasi yang menyia-nyiakan salat. Wala tastarulan aja padha amrih ganti sapa sira, tastabdilu tegese aja amrih ganti sapa sira bi ayati kelawan ayat ingsun allati kang fi kitabikum ana ing dalam kitab ira kabeh min na'ti Muhammadin, nyatane saking sifate Kanjeng Nabi. Jadi dalam kitab-kitab terdahulu ciri-ciri Nabi niku sudah disebut. Bahkan nanti akan lahir Nabi akhir zaman cirinya begini. Tapi orang Yahudi, orang Nasrani itu sering menyembunyikan karena apa? Wah, nek iki engko diberitane diviralno, nggih, tentang ciri-ciri Nabi,
Wangkun agama kita nggak ada yang ngikuti, wedi. Padahal mestinya mereka janjinya kalau Nabi Muhammad lahir diutus jadi Rasul, dia harus beriman kepada Kanjeng Nabi. Wala tastaru lan aja ganti samanan ing bondo kolilan kang sithik. Iwadon tegese ing ganti yasiron kang kitik minat dunia saking dunya. Aila tak tumu tegese aja ngumpetake sira kabeh ha ing ini wala hane niki kepada ayati wala taktumu aja ngumpetake sira kabeh ha ing ayati khaufa fawatima krana kuwatir kepotan barang tak khuduna kang padha ngalap sira kabeh ing ma min safalatikum min safalatikum safilah niku orang yang rendah jamaknya safalah kafiratun safilun safalatun kafirun kafaratun niku jamak taksir nggih. Jadi kafirun jamak bisa kafirun, bisa kufar, bisa kafaratun. Zalimun bisa zalimun, zalimin atau dzullam ya. Utawa napa niku dzalamatun. Safalat min safalatikum saking pira-pira wong asore sira kabeh wa iya yalan marang ingsun fattaquni mongko wedya sapa sira ing ingsun khafuni tegese wedya sira kabeh ing ingsun fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono napa niku latas tapa niku tastaru bi ayati samanang qalila duna ghairi aja wedi ing liyane ingsun. Maksude niki setelah melarang orang Yahudi, orang ahli kitab itu dilarang jangan menjadi orang yang pertama mengkufuri Quran, juga mereka itu larang untuk jangan menjual ayat ya la tastaru bi ayati samanan qalila, jangan menjual ayat dengan harga nilai yang kecil. Iki ora berarti nek dilarang oleh Pak mboten. Artinya ditukar dengan dunia dan seisinya pun satu ayat sampai selewengkan demi mendapat keuntungan dunia, sebesar apapun keuntungan dunia yang kamu peroleh tetap dianggap kecil oleh Allah. Ngoten lho maksudnya. Bukan kok terus nek niki kan larangane wala tasaru bi ayati samanan qalila, berarti nek samanan katsira oleh Pak boten. Pemahamannya tidak seperti itu. Tidak semua ayat itu bisa dipahami dengan mafhum mukhalafah, tidak bisa. Wala talbisul haqqo bil batili wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.